ti boš odgovaral v ime ovoga poganina kojega budemo krstili i na pravu vjeru kršćansku preperali. Kaj moram reći? Koji te briga? Moštek, ti dogaš sim pred ljude poštovane, ljude kruto spametne, koteri dobro znaju kaj je vino, a kaj pak voda, dohajaš li se krstit? Reči dohajam. Moštek, veliki si ti grešnik, kolikokrat si prijel v svoj kvartir gospe Frajlice, zdenče večeri i s njimi sečko meči pajdaši. Dohaja. Njega, koliko puno. Moštek, veliki si ti svatlivec i gravacijaš, jako si nagl prefriganek manje nature, nagaš ljude na svađu i na gude potirancije, po glatne grabe ih hičeš. Čekaj, šalabakte. Tebe šiš dereš, radiš. Moštek, da te ne bi bili čuvali železni obruči, da su te v lagev stepali, zdavnja bi ti bil vrevušel i tam si mrmral kak ti stari medved. Reči nam, hoćeš se za navek jednoga takvoga dugovanja habati i postati sake hvale vreden i dostojen prijatelj dnešnje kršćanstva. Reči oče, onda ti moštek nevredni valuješ se, a veliki si ti grešnik. Obećaj nam da boš odvezla samo troštal junake, krepil žalostne, pomagal nevoljne i turobne. Moštek, jeli si se presveti pameti nakanil dojti i ostaviti se takšnoga življenja lebutkaj, da postaneš dostojen ove pajdašije. Reči... Bravo. Sam. Čekaj to. A čuj, nišće se nije vučeno rodilo. A da sad bi vas prosio dok smo malo napojili našega kumeka, u ime svojega kumčeka, da isprosimo litanije kršćanske i budemo odgovarali oslobodi nas. Od prometne policije, oslobodi nas, od financijske policije, oslobodi nas, od bilo kakve policije, oslobodi nas, od pičečega babskega jezika, Od porezne uprave. može, oslobodi nas, od preljubezne punice, oslobodi nas, od trde postele pod šankom, oslobodi nas, od mraza ledvenoga, oslobodi nas, od prevelikih cena, oslobodi nas, od premalih kupic, oslobodi nas, od vsakoga zla. oslobodi nas, Oremus, razveseleni slatkom kaplicom i razsvetljeni z vinskim duhom popevati hočemo. Klinček naš, terija si v barilcu, vlese v požirake naše. Piti dosti, daj nam danes kak izutra i ne otpusti nas od punoga poliča, kak takaj mi nikoga ne puščamo od pune kupice. I ne vpele nas v žeđu pelnice, nego zbavi nas od žeđe vinske. Aleluja. Nije još žal me ljubav. Ja sam već bil pa slav. Evo sad propovijed, sve Bude, ali kratka. Dajte male pomoći. Daj si pomognimo. Dajte ljudi pomognite si. Ajde, živjeli. Na suho ne vremo. Ovo je strašno. Zdrava naj si kaplica ljubljena, z možnosti puna alkohol je s tebom. Blagoslovljena ti med vsem pijačom in naj na vek duha dišeča bude tvoja z nami. Time out. Blažena
blažena kapljica skrbi za nas vse žejne i v hipu, da nas pod stol zmotaš. Amen. Ves da ti ja dajem, dragi stvor vode, stvor soli, da od mošteka glava ne boli. U ime Bakuša, oca vina, u ime Martina, njegovoga duha, u ime duha od terega mošte kuha. Ja te krsti pozivam da postaneš hvale vredno i dostojno vino koje se bude pilo i nas šaligovalo i veselilo. Amen. Amen. Da kuha. Hic sunt in nostro numero Padre Figlii, Orbis Ere Gravis Boque, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ves da budemo krstili sve nas, da tu ne bi kakvoga zloga duha bilo. Bog vam, dragi, daj svakoga blagoslova i veselja. Ne bojte se, ne ostavljam preke, ali volim vas kurac da tu. Bogati zdrav, jer kaj sirotinja ima od toga da je betežna. Aleluja, aleluja, aleluja. Sada ide kratka propoved. Živeli, amen. Evo. Vida, sedi. Čemu smo mi? Živeli su dva červeki na reku kanalizaciji. Pita mali červek, tato, a jel ima červeko kaj žive v jabuke? Pa veli, ima sinek, ima. A jel ima červekov kaj živijo v črešnji? O, veli, v črešnji ima. A červeka kaj se v šunku zavleče? O, veli, kaj ne bi. A ja pa zakaj mi živime na reku v kanalizaciji? A tata govori, ali sinek, to je naša domovina. Što ga...
što